vèr pou Toto se soir. Oh là là, na bokou laba, hein. Eh ben oui. Voilà, donc ça, c'est le poivre vert pour pouvoir faire la sauce ce soir. É Toto la di amoin konmsa, li kroi pa tro si sa gingn fé poiv vèr, donk sé moin sa fé poiv vèr pou li. Ben, nou va voir, hein. Christelle, kosa la fé ? Bah, rien. Ou manz pa pork, ou manz lagno. Bah ouais. Manz lagno. Oui. Hein. Alor, ou koné kosa se soir i fé la ? M'la antandi, mé pa sir. Hein, dan in ti plézir kréol, sa, sé zis in ti émision de kuizine. Hein ? Voilà. Voilà, hein. É donk, sa fé in zigo d'agno. Anfin, sé pa zigo, sé lépol d'agno, roti o four, avèk dé tagliatelles, épi dé zakonpagnman konm zariko vèr, shanpignon, é in sos o poiv vèr. On mange tranquille ce soir. Ah oui. Hein ? Lé bon ? Lé bon. Lé parti alor. É nou na du bèr alor. Sa fé ali o bèr ? O bèr prézidan. É la, sé du bèr. Ouais. Sa, sé pou angaroté le roti. Sa sé le pat. Ah, i fé in pat alor ? I fé le pat dé zépis. Pat dé zépis avèk du bèr dedan. Voilà. Ah, dakor. Shanj in pé. Shanj in pé. Le silon, apré le kumin dési mélanzé, hein. Sa, sé pou fé la pat, pou asézoné le zigo, hein. Voilà. Sa, sé pèrsi, sa, hein. Donk, sa, sé du tin, hein. Ouais. Ou pé mélanzé in ti pé avèk du tin brézilien osi, non ? Ouais. Voilà, le tin brézilien ki lé la. Apré, Ah, ou bat ali konmsa, alor, koup ali par ti morso konmsa. Ouais. Ah, sé konmsa, alor. Ouais, ouais. Ah, ouais, du pèrsi, hein. Parèy, le pèrsi osi, ou dékoup konmsa, in ti morso konmsa, hein. Ouais. In ti morso. Ah, ouais. Atansion, koup out doi, Toto. I risk pa. I risk pa. Si le beurre, du sel, du poivre et de cumin. Cumin. Voilà, hein. Voilà. Et c'est cette sauce-là que ça va ensuite badigeonner la viande à côté. Bien, ankor in ti pé d'luil ladan, non, rien du tout. Non. Pa d'luil, rien. Le beurre cuit, hein. Déza, mouton, sé... Lé gra. Lé gra. Lé gra, hein. La, sé bon pou le four, alor. Ouais. Ou rajout in ti pé d'lo dedan. Oui. Hein, pou pouvoir fé kuir. Ouais. Pou pouvoir kuir. Voilà. Voilà. Zis sak i fo, hein. Voilà. Degré, sa ? Oui. Ah bon, donk isi, i parl pa an degré, i parl an thermostat. Sé sa. Néna défoi, i parl an degré. Oui, i dépan le four. Dépan le four, hein. Donk, la, nou va mèt le maximum, la, non ? Non, i gingn ankor in ti pé. I gingn ankor in ti pé ? Ouais. Pa d'èl, ah ouais, ouais. Bah oui, pa d'èl ki shant pa. Ah. Ah. É la, le pir, sé ke koman sa i fé ? Parske fé atansion, parske néna dolo dedan, hein. Voilà. Sa, hein. Ouais, bah oui, mé sa i... Fé atansion, i shof la min. Voilà. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. In ti shifon. Et voilà. Et voilà, c'est parti pour 1h30 de cuisson, hein. C'est bon, j'enclenche la musique. On enclenche la musique. Konbien ou mèt ? Ben la, lé maximum 1 heure. 1 heure maximum. Voilà, apré, nou va romèt lé 30 minit. Dakor. La, mi fé, sa fé in ti soté de shanpignon, soté solman a lay. Sa, sé pou akonpagné le zigo d'agno, anfin, le zigo, lagno, hein, o four, hein, ke nou lé antrin fé la. Hein ? Donk apré, nou nora lé ti zariko vèr ke Charline sa nétoiyé osi, aranzé. Oui. Ouais. Sa osi, nou fé soté a lay. Hein, a lay, sé bien, hein, pou akonpagné konmsa. Mé lé rar voir aou a la kuizine konmsa, toultan sé ou ki fé dèrièr la kaméra. Ah, parske la, zordi, na pèrsone pou fé. A di kan i fo kuizine kréol, la, tout le moun lé dovan. Hein ? Dé ke lé, i fo kuizine in pé otroman, la, hein ? Bah oui. La, i mèt amoin. É mèm talèr, sé moin ki sa fé le poiv vèr, la sos o poiv vèr, avèk lé poiv vèr de la kour, é konmsa. É toultan, mé sé le méyèr kuizinié, sé li. Bah oui. Hein, la, ti kroi pa, la, ti voi, ala la prèv. Ou kroi ? Ala la prèv, la. Ouais. É an plis, li fé sa bien, hein. Sa, oui. Hein ? Rogard sa, on diré in kou d'min. Ou la vi koman i mani kouto la ? Hein ? Ah. Bon, o ka ou sa pa konpri, sété Christelle dèrièr la kaméra. Ouais. Ou va mèt in bèl pomdetèr dan out, Ah, mé lé zoli, li, la, parske si ou rogard, li lé kui, hein. Moin la pa vi talèr, mé ou la rajout pomdetèr, mé lé pomdetèr, ou la rajout a la fin de kuison. Non, parske si mi mèt o dépar, la, ouais, 1 èr tan, mi pomdetèr, li fonn. Li fonn, hein. Ouais. Donk, ou la mèt ali apépré 20 minit avan la fin de la kuison. Voilà. La, lé bon, la, lé kui, la, hein. Lé kui. Mèm koté par isi, le dézièm osi, hein. Mi voi a travèr la vit, la, hein. Apré, mi sra oblizé rouzi ali, parske sinon, li pas sa kroustiyan. Koman ou rouzi ali, ou ? Non, ou lès sèk, sé, atann ankor in ti pé. In ti pé, konmsa ? Bin, li va se fé in ti pé kroustiyan. Bon, alor, ok, hein. Apré, lé zakonpagnman, la, pankor fini laba, hein. Ouais, mé laba, lé bien kui. Hein ? Laba, lé bien kui. Bien kui déza, laba. Ah. Bin, rogard sa. Ouais. Ah oui. Hein ? Pou èt kui, lé kui, hein ? Ah oui, bien kui. Voilà, la. Lé bon. La, mi sa fé ma sos o poiv vèr parske i paré ke se soir, moin, mi fé rienk la sos o poiv vèr, hein. Ouais. É donk, ma la pri du poiv vèr talèr, ke ma parti kèyir dan le zardin, la. Ma la égrèn in ti pé, hein, pou anlèv tout lé inpirté dési, la, le ti gongon, konm i di kréol isi, la, hein. É ansuit, la, hein, mi kraz pa tout dan le pilon, mi kraz in ti pé solman, hein, pou mélanzé avèk le poiv vèr antié, déza, hein. Donk, parske si ou mèt ke du poiv vèr konmsa, la, hein, le gou sera pa dan la sos, hein, li sera solman a sélui ki va gingn in ti morso, koi, li va kronm dan son boush. Mé la, nou vé pa ke li kronm solman dan son boush, parske shé nou, dan la kuizine, la, nou vé pa ke lé zan lé égoïs, ou konpran ? I fo ke tout le moun i puis, d'une manière ou d'une autre, gouté le gou vréman du poiv vèr. Mèm si la pa gingn in grèn poiv vèr, moin, li va gingn le gou. Donk, pou sa, mi pran, mi kraz in ti pé. Omoin, konmsa, kan ma mèt dan ma sos, la, hein, é bin, la sos antièr nora le gou du poiv vèr. Voilà. Zénéralman, pa forséman lé zan i mèt de lay dan in sos o poiv vèr. Ouais. Mé moin, mi èm bien, moin, mèt in ti pé de lay dan ma sos o poiv vèr, hein. Kustomiz ali in ti pé, la, hein. Ouais. Voilà. Pa bonpé, hein, kat gous solman. Hein. É voilà sa. Zis pou donn in ti pé de gou a la sos, hein. Mé kontrèrman a in bon kari poison, kan ou mèt in pé de lay dedan, la, ou kraz pa li bonpé, hein. Ouais. Alor, dan in sos o poiv vèr, ou a dot sos, hein, parske la sos li mèm, la, la sos fransèz, la, hein, on peut l'accommoder un petit peu de tout, hein, on peut faire une sauce aux champignons, une sauce au vin rouge, une sauce aux oignons, une sauce avec un peu de tout, hein. Mais dans la sauce aujourd'hui, la sauce au poivre vert, la sauce de ce poivre vert que nous accueillons là, ici, tout de suite, dehors, là, à l'entrée, là, hein. Ouais. Eh ben, vous connaissez l'ail qu'on met dedans, là, hein. Eh ben, il faut bien pil ali parce qu'il faut pas que vous voyez le petit goût de l'ail, ou sent l'odeur de l'ail, mais on voit pas l'ail. D'accord. Hein ? Alors, dans un carry poisson, même si vous voyez un petit goût d'ail, il balade par là, c'est pas grave, hein. Mais dans une sauce, non. Une sauce, faut vraiment que c'est la sauce qui domine, hein. Donc, c'est pour ça que mi kraz in ti pé de lay la, é ke mon kamarad a koté la fé in ti pé zoignon. Parske dan la sos o poiv vèr, nou na in ti pé zoignon, nou na in ti pé lay, nou na in ti pé de sèl, poiv, parske i fo bien asézoné, bien sir, tout sa, hein. In fon de vo. Mé non, konm moin, pa bèf, moin, bèf. Manz tout. Ben, moin, mi yèm pa. Donk, ma pran in fon de lagno, hein, ke nou la kui la, le fon, sétadir la sos ki lété an dsou la. Apré, nou va déglas tout sa avèk in ti vermout. É kan tout sa sera fine déglasé la, nou va razout a l'intérieur la krèm frèsh, hein, bien entendu, ke nou va bien touyé. É ansuit, nou va rajouté le poiv vèr. Alor, nou va voir si le poiv vèr lé in ti pé pli dir, nou va rajout ali avan la krèm frèsh. É si lé in ti pé pli tann, nou va rajout ali apré la krèm frèsh. É la, nou nora in sos o poiv vèr digne d'un chef étoilé, quoi. D'accord. Sof ke la, ou lé sur Kanal Austral. La, donk, mi mèt in ti pé de, oui, mé la, mi mèt in ti pé de bèr dedan, hein, histoire de faire revenir, non pas dans de l'huile, mais dans du beurre, hein. Fo fé konbien gram, la ? Ben, président. Hein ? Un petit coucou à notre président. À notre président, hein ? Ouais. À notre président. D'accord ? Magnifique. D'accord. Là, il faut attendre un petit peu parce que le feu est pas énorme, énorme, énorme. É konbien gram de bèr néna la, a pé pré ? Fo ke le bèr lé... Mé la, lé o pif, la, lé o né. Hein, lé o né, hein. Il est terrible. Ouais, c'est au miel aussi. Mais tu as raison. Ouais, parce que tu sais que le honey, c'est comme le miel, hein. Ça prend son temps. Hein, en anglais, comment on dit miel ? Ah, miel. Mais comment on dit miel ? Honey. Honey. Oté, zot la, qu'est-ce que les cuisines ? Honey est égal au miel. C'est ça. Ouais, voilà. Tu veux dire, ben, ou la vi, hein, lé rar ke nou kuizine avèk du bèr isi, hein. Mé i ariv de tan zan tan, hein. Voilà. Des oignons, mé si zot néna de l'échalote, marmay, lé méyèr. Avèk l'échalote, c'est une tuerie. Voilà. Donc, le goût est meilleur. Le goût est meilleur, hein. Donc, fé revenir des oignons dans du beurre, là. C'est pas vraiment ma tasse de thé, hein, parce que avec une bonne huile ISO 4, c'est meilleur. Hein ? Non, n'est-ce pas, hein ? Ah oui, je comprends. Mais comme nou lé dans un système où l'écologie, le mieux vivre, i prime. Donc, du coup, nou fé bien dans du beurre. Il paraît que lé pli sin. Ouais. Ou la viv lontan an Frans, non ? néna asé pou aprann dé troi zafèr. Mé ma aprann ke le méyèr, hein. Ah bon ? Isi, néna lézot, hein. Ouais. Ouais, un petit peu de l'ail, hein. Alors, l'ail, on a dit que c'est un petit peu facultatif, hein. Donc, des oignons, de l'ail, on va saler un petit peu, hein. Et on va poivrer un petit peu. C'est ce qu'on appelle l'assaisonnement. Té koné pa sa, zot, hein ? Ah, moin osi, té koné pa avan. Mintnan, mi koné, hein ? Voilà. Hein ? Après, lorsque tout ça est fait, là, ah, ça commence à coller. C'est bien quand ça colle. Moi, j'aime bien quand ça colle. On va mettre tout de suite le poivre vert parce que le poivre vert, il était un petit peu dur. Donc, on va le faire cuire un petit peu. Alors, ce poivre vert-là, il a été pilé pour la moitié et entier pour l'autre moitié. Vous suivez là, hein ? C'est bon, hein ? Donc, voilà, donc on fait revenir tout ça. Et comme ça commence à coller un petit peu, qu'est-ce qu'on fait ? Eh ben, on déglace. On déglace avec du vin. Et on déglace avec un petit peu de vin blanc. D'accord. C'est quoi la marque du vin blanc ? Non, faut pas chercher la marque du vin blanc parce que ils nous payent pas pour faire la pub pour eux. Voilà. Donc, on déglace avec un petit peu de vin blanc. Ça va décoller ce qu'on appelle les sucs et non pas les sucres. D'accord. Hein, donc il y a une différence entre le suc et le sucre. C'est ce qui fait toute la beauté de la langue française. Ah, c'est bon. Là, ce qu'on va faire, c'est que maintenant, là, quand on a déglacé comme ça, là, oui, papy, mais je peux pas porter et cuisiner en même temps. Là, moin port ali, cuisiner en même temps. C'est incompatible, ma chérie. C'est l'amour. Voilà. Donc, avec ça, là, hein, après, ça, c'est le fond. Le fond de, pas le fond de veau, hein, le fond de l'agneau qu'on a utilisé, hein. Et alors, il y a des gens qui mettent le fond avant et puis d'autres qui mettent après. Bon, le but, c'est que le fond, il est dedans, hein. Voilà. Donc, on va laisser monter un petit peu en ébullition, hein. Et une fois que tout ça va monter en ébullition, on va rajouter, eh ben, la crème fraîche. Hein ? D'accord. Mais avant de rajouter la crème fraîche, si Cristal veut bien me laisser, hein, on va rajouter quelque chose qui va donner du goût à l'intérieur. Oui, oui, parce que il faut rajouter un petit peu de vermouth à l'intérieur. Parce que on peut déglacer au vin blanc, mais on peut aussi déglacer au vermouth, hein. Là, le vermouth. Voilà, pas beaucoup, pas beaucoup, pas beaucoup, pas beaucoup. Hein ? Et là, tu vois, il y a les bulles qui commencent là, hein. Bien, là, on voit les bulles là, hein. Il y a une vaille. On voit les bulles là, hein. Déjà là, hein, quand on commence là, regarde comme ça, et puis il fait tcha. Là, lé bon, là. Là, lé bon, comme ça, hein. Ou pé mèt konmsa. Là, moin, madame, mi rajout troi comme ça. Ah, d'accord. É la, ou pé rodir anou kosa ou la mèt dedan, pou moin lé karé ? Je mets trois. Je mets trois, ça c'est bon. Alors, on peut répéter les ingrédients qu'il faut dedans ? Alors, on a commencé par du beurre, un petit peu d'oignon, ou des échalotes, c'est mieux. Ensuite, on a mis de l'ail à l'intérieur, sel, poivre. Ouais. Ensuite, on a mis le poivre vert avant, parce que le poivre vert est un petit peu plus dur, hein, s'il est un peu plus tendre, on le met après. Ouais. On déglace au vin blanc, éventuellement au vermouth. Nous, on a fait les deux. Donc, on rajoute le fond de veau, mais comme Malbar i manz pa bèf, donc fond de veau interdit. Donc, tu rajoutes le fond de, l'autre, il rit, là. Des affaires. Le fond de l'agneau, donc du rôti d'agneau, donc on a mis dedans. Et ensuite, tu rajoutes de la crème fraîche à l'intérieur. Et puis, tu goûtes en fonction et tu arrêtes pas de tourner. Voilà. Mais je peux pas te porter, ma chérie. Et voilà. Le plat ? Alors, Bernard, là, le plat est fini. Là, il y avait l'agneau au milieu, la pomme de terre ici, des tagliatelles ici, un petit peu de champignons de Paris revenus à l'ail, les haricots verts revenus à l'ail. Et puis là, ce qu'on fait, c'est que on rajoute la sauce au poivre vert dessus, comme ça. Voilà. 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 Lé gayar, sa, té ? Pas beaucoup. Ça, c'est bon. Ah ben. C'est mon assiette. Moi, je prends le plateau ici, moi. C'est mon assiette. Je prends le plateau. Merci, Jean-Claude. Voilà, bon appétit. Et ça, c'est Kanal Austral. Et bravo, Jean-Claude, parce que là, c'est une superbe cuisine. Et je te remercie pour cette sauce au poivre vert que je vais bien déguster. Je remercie Kanal Austral. Super.